Nā, ki ngā take e pā ana ki te ohu kai moana inaianei, he ai ki a Koro Wētere, i te mahi huna kē ētahi i heke iho ai a Ngahiwi Tōmoana i te tūranga toihau o te ohu kai moana. I whakapuaki mai a Wētere i ōna whakaaro i te rā nei me te aha, e hiahia ana rātou o te ohu kai moana ki te whakatikatika i tēnei kaupapa. Ko ia tētahi o ngā ika nui o te ao Māori. Nāna te ohu kai moana i whakatū hei tiaki i ngā rawa ika a te Māori. Engari i te rā nei kai te noho matakawa ia ki ngā āhuatanga kai te haere. Mai anō i te tīmatanga i ōku mahi mō te ao Māori, kāre au i kite tētahi kaupapa pēnei, te taurekereketanga. E tino riri ana au ki a, ki a rātou. Kai te kōrero a Koro Wētere mō te āhua o te whakaheke a Ngāhiwi Tomoana, mai i tana tūranga heamana i Te Ohu Kaimoana. Heoi, e ai ki tāna, he maha ngā take kai muri i tērā. Tuatahi, kai te aro tana riri ki ngā kaiwhakahaere o te umanga haoika o Aotearoa. Me ngā whakapae kai roto i tēnei reta, Nā AFL i tuhi ki te poari. Ki a au nei ko te āhua o te wairua o te reta i tuhi ai ki a mātou, i kite ai e koutou, kāre au e whakaaea kia pērā tonu te kōrero ko ērā o ngā rangatira. E meatia ana i toko ake ngā pātai a Tomoana ki a AFL mō tētahi hoko 130 miriona tāra o te pūtea kaipupurihea te wāriu. Nā whai anō ko te riri o ngā kaiwhakahaere a AFL mō āna mahi. Heoi, whai muri i tā mātou whakaatutanga tuatahi i te reta nei, i puea ake te tautoko mō te heamana o mua i ngā tōpito katoa o te ao Māori. Kai te kimi whakautu a Koro Wetere mō te pūtake o ngā kōrero whakapae mō tō moana. Kore rawa ērā take i mahue e mātou i te poari. Kore. Tae atu ki tōna whakamutunga, tae atu ki tōna whakamutunga, e ine. Koirā te kaha o tāku nei whakaaro, kia oti ai te take nei. E meatia ana nā te kāwai taumata i pānui te reta i mua i tā rātou whakatau mō ngā tūranga hou o Te Ohu Kaimoana. Engari anō mō tēnā, hei tā Naida Glavish. Pona atu au ki a koutou, kīhai i tae ake ki runga ki tō mātou tēpu, tēnā reta. Runā tahi rā i hui tahi ai ngā poari e rua a Te Ohu Kaimoana me AFL, mō te reta me te ahu o ngā whakapae e pā ana ki a Ngāhiwi Tomoana. Hei te paunga o tēnei marama ka ea te wā ki a Koro Wetere me Ngāhiwi Tomoana. Jasmine Pearson, Te Karere.